gai shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte ya kalang mi bai, Doctrine of Salvation ngu ai ga baw a npu kaw e, anhte ndai lang gaw, anhte Salvation and Catholicism ngu ai, anhte hpunau Katolik ni a hkye hkrang la ai lam hpe gara hku hkam la ma ai ngu hpe chye lu na matu, ndai shara kaw na bai garan kachyan dat lu nngai law. Grai ahkyak ai, hkum shalai gau. Chyum laika langai hpe shawng hti mayu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 14, kaji 6. Yesu gaw, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta nna n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Ndai gaw anhte nawku daw jau kamsham nga ai Madu Yesu tsun ai ga rai nga ai. Shi hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw n du lu ai, nga nna tsun da ai hku re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hkye hkrang la ai tara ngu ai ga baw npu kaw e, anhte Hkristan ni hte Hkristan n re ai ni, world religion ni hte gara hku shai hkat ma ai, grau nna gaw ndai hkye hkrang la ai ngu ai kata gaw i, gara hte yang gaw n bung hkat ai ngu hpe, anhte jawm hkaja daw nga ai hku re. Bai nna, anhte Hkristan ni a kata gaw Christian cult ngu ai mung nga ai, ndai gaw Hkristan ni a kata kaw sha i, Madu Yesu tsun tawn ai hte e nhtan shai nna kam mat wa ai ni nga ai zawn, anhte in-house debate ngu ai, Hkristan shada da kata kaw nna i, Chyum laika hpe e hti e rau sha hti ai, i rau sha mu ai, rai timung, lachyum htai la ai lam n bung mat ai, i ndai zawn re ni hpe anhte jawm hkaja taw nga ai hku re. Rai yang gaw, anhte Hkristan ni rai timung, shada da anhte denomination ni n bung hkat mat ai lam ni gaw, anhte lai wa sai ten hta i hpu shawng hpu ba ni, shanhte gara hku woi kam, gara hku woi dawdan, gara hku Chyum laika, ga si ni hpe e, gara hku lachyum byan rai nna me e, kam sa wa hta mahta ai re ai. Dai re ai majaw, anhte dai ni hpung n bung hkat taw ai lam ni mahkra a npawt ni lam gaw, nambat langai gaw ndai Yesu a la sa ai hkye hkrang la ai lam kaw e n bung hkat ai majaw, madung ma re lam hpe e anhte chye lu ai hku re. Rai yang gaw ya, anhte hkye hkrang la ai hpe gara hku lu ai ngu ai, i ndai chart, ndai laika hpe e i madun dan mayu ai. Ndai gaw ya ngai lang hte lang bai lang wa na re ai. Ndai gaw ngai hku nna tang madun dan ai lam sha re i, jaw ai n jaw ai gaw i, tinang bai sumru la na, tinang bai i, lata la na, tsan la na, dai hku rai yang gaw, grau nna e manu ai hku re. Rai yang gaw, ya, anhte kaga, bada tara ni mahkra hpe mung shanhte a lam tsun ya ai, i, shanhte hpa baw hpe kam ai ngu hpe mung anhte tsawmra mi hkaja lu sai. Rai yang gaw, ya ndai lang gaw anhte Catholic ni a makam hpe e, chye ging chye mai daram anhte jawm hkaja wa na re. Rai yang gaw, ndai anhte manang nkau mi mung san wa ai, hkalup hpung ni, Protestant ni hte anhte Catholic a makam ni, anhte gara hku shai hkat ai, i anhte rau nga, rau pra, rau sha, rau lu, rau hkawm re nga ai. Rai timung, kam ai gaw kaga ga re lam hpe mung, i anhte langai hte langai chye da hkat ai rai yang gaw, anhte a social life i anhte a sak hkrung hkawm ai lam hta langai hte langai hkungga lara i grau nna chye na hkat lu na re ngu hpe mung mu mada lu ai. Rai yang gaw, ndai gaw hkye hkrang la ai gara hku rai nna ye, shai hkat mat wa ai ngu ai hpe jawm yu ai lam re ai. Nambat langai gaw, how we are being saved ngu ai i, anhte gara hku hkye la lu nga ni ngu ai, ndai hpe yu yu ai shaloi, nambat langai na i, ndai yan hpe yu yu ga, ndai gaw, English hku nang kaw ka da ya ai, do good works ngut jang e, salvation ngut jang e, nang de gaw kadai ni re ngu hpe bai madun da i, ndai gaw e, chyat i, ndai hpe e ka bang da ya ai. Do good works ngu ai gaw, Hkristan ni hta lai nna, kaga tara maigan tsasam ni yawng a makam gaw dai re ai. Do it yourself religion ngu ai re ai. Tinang hkum tinang kaja hkra galaw la nna, i, mai kaja ai de du wa hkra nga nna shakut ai bada tara gaw, Hkristan hta lai nna kaga bada tara re lam chye lu ai. Nambat lahkawng gaw, know Jesus ngu ai, Yesu n lawm ai, Yesu hpe n kam ai, bai na she God's commands ngu jang e salvation. Ya ndai gaw hpa baw ta nga yang e, Yesu hpe n shalawm la ai, Yesu hpe n kam ai, Yesu gaw Karai Kasang a kasha ngu na n kam ai, Yesu gaw Karai ngu na n kam ai, i, Yesu gaw hkye hkrang la jaw ya ngu ai n kam ai, Yesu gaw sumti langai re ngu hta n kam ai. Rai timung, ndai Hpan Karai, i, ndai God the Father, ndai Karai Kasang ngu ai a matsun dat ai tara hte sha nang gaw hkye hkrang la ai htani htana asak mai lu ai, ngu nna kam ai kaw lawm ai ni gaw kadai ni ta nga yang e, Jewish, Judaism ni rai na re, bai na Jehovah Witness ni rai na re, dai gaw e, ndai non-Trinitarian e, Unitarian ngu ai, sumti langai hpe n kam ai, monotheism hpe kam ai, ndai wuhpung ni rai mat ai lam hpe chye lu ai. Dai gaw shanhte gara hku hkye hkrang la lu ai gaw, Karai Kasang a matsun ai tara hpe sha hkan sa jang, lu ai ngu hku hkam la. Dai gaw hpan lahkawng. Hpan masum gaw hpa baw ta nga, Yesu hpe ma kam ra ai, believe Jesus Christ, i, plus, dai gaw apawng let hkana, i, dai gaw plus bang da ya ai. Yesu a hkye hkrang la hte sha n law ai, i, dai gaw tinang mung jumdwi bai bang na, lagat ntsin sha n dwi ai nga majaw, jumdwi bai bang jat na, ndai gaw hpa baw ta nga yang e, hkalup hkam ai lam lawm na, mai kaja ai magam bungli lam lawm na hte, na hkum nang maintenance galaw ra ai. Mai kaja kaw nang tsap nna grin nga na nang, i, n hkru n kaja ni hpe n galaw hkrup ai sha, shakut sharang nna nang shakut la ra. Ndai hku nna kam ai denomination ni hta gaw, hpa baw ni rai na ta nga yang, Hkristan ni a nkau mi denomination rai nna, anhte hpunau Catholic ni mung ndai category i, ndai shara kaw lawm ai re lam hpe chye lu ai. Dai gaw bai sang lang wa na i, Yesu hpe kam ra ai, hkalup hkam ra ai, Chyum laika kaw matsun ai hku nna, i, tara ni hpe matut na naw hkan nang hkan sa ra ai, i, tinang mungkan kaw akyang kaja hkra, tinang shakut nna nga ra, dai jang e nang hkye hkrang la du na. Yesu hkye ya ai sha n law ai, ndai ni naw jat bang ra, dai jang e nang hkye hkrang la du na, dai hku kam ai, dai hpe tsun ai. Rang gaw, nambat mali gaw hpa baw ta nga yang e, nambat mali mung, Yesu hpe kam ra ai, bai na she nang gaw good works ngu ai kaja magam bungli naw galaw ra ai, bai na she nang gaw Sabbath ngu ai, Shabbat ngu ai, i, ndai laban nhtoi hpe shachyoi shapra na, i, ndai tara naw shadik shatup ra, i, ndai gaw nambat mali, ndai gaw kadai ni ta nga, Seventh Day Adventist ni gaw dai hku kam ai. I, rang gaw, Yesu hkye hkrang la ai hte sha n lu ai, dai gaw tinang mung, naw jat bang ra, mai kaja lam ni hte mahkra hpe pawng nna e, dai gaw e, laban nhtoi hpe shachyoi shapra ai, ndai ni naw galaw jang e, nang gaw htani htana asak gaw shang sha lu na, dai gaw nambat mali, uhpung kaw lawm ai ni. Nambat manga gaw hpa baw ta nga yang, Yesu hpe kam ai, dai sha n law ai, secret knowledge of forgiving sin ngu ai naw nga ai. Yesu e kam ai sha n law ai, Yesu gara hku mara dat ya ai ngu ai, makoi magap da ai secret hpe nang naw chye ra. Nang dai n chye jang, nang hkye hkrang la n lu ai. Dai gaw, yawng hkye hkrang la ai lam gaw, hpan amyu myu anhte Hkristan kaw nga ai. Hkristan ngu hkam la da ai ni gaw dai hku rawng ai. Langai hte langai n bung hkat ai. Yang gaw, ndai kaw yu shaloi gaw, secret knowledge of forgiving sin ngu ai. Ndai ngut jang she nang gaw hkye hkrang la hkrum nga. Ndai gaw kadai ni ta nga ya, Myen mung kaw grai lapran kaw grai mying kaba taw nga, ndai Korea na Good News Mission, IYF hte Bible Crusade ngu ai, ndai ni gaw dai hku kam. Nang Yesu hpe kamsham ma, kamsham ra ai, kalang mi nang mara raw hpyi nem tawngban mat wa ra ai. Tawngban ngut ai gaw, tawngban ai ngu ndai gaw, once, one time, kalang mi sha nang tawngban na, yubak mara re lam hkam la ra ai, ngut nna nang prat tup nang, na na sak hkrung lam kaw shut timung nang mara ngu nna nang hpyi nem n tawngban ra ai. Original sin and crime hpe garan kau ai, mu hkyin byin ai, duziyai hpe, Myen hku nga yang gaw, hte original sin ngu ai, Adam hte Ewa a lapran kaw hkam la wa ai mara lahkawng garan kau dat ai. Ndai gaw, awk su hpak woi awn ai wuhpung ni gaw dai hku kam. Nang sa nna ye tawngban dat sa i nga jang, a sign of not forgiving sin. Nang gaw hkye hkrang la rai n hkrum shi ai, born again rai n byin shi ai wa ngu na, nang e bai masat ai. Ndai gaw, Good News Mission ni a na kam ai dai hku re. Ya htawm hpang de e grau nna, sang lang hkra laksan anhte naw sang lang wa na. Nambat kru gaw hpa baw ta nga yang, believe Jesus Christ, Yesu hpe kam ra ai, understanding process. Yesu hkye hkrang la ai gaw teng sai, rai timung, nang Yesu gara hku si hkam ai ngu ai hpe nang chye na jang she, process hpe chye na jang he nang hkye hkrang la ai ngu, lu ai ngu shadu ai. Ndai gaw ya hte sha mung tsun sai ye, ndai gaw anhte kaga denomination, para churches ni ndai hpan law ai. Hpa majaw ta nga yang e, Yesu hpe kam nna nga taw ai ni hpe gaw, Chyum laika gaw n chye, shanhte hpe gaw ngarai hkrat na shadu ai. Rai gaw, Yesu hpe kam nna me e, wudang ntsa Yesu gara hku si hkam ai ngu hpe, myi prwi si she kahte hkra hkra rai nna, machyi ya ai, i hkam sha ya ai. Dai hku rai jang gaw, hkye hkrang la lu na, dazik dawk hkrum ai ngu shadu hkam la ai. Ndai gaw para churches ni a na hkye hkrang la dai hku. Shanhte hkum shanhte gaw born again, ndai zim zim rai nga ai, Chyum laika mung nau n chye re, wuhpung ni hpe gaw, i hkye hkrang la n lu shi ai, born again n byin shi ai ngu hkam la ai wuhpung ni re. Dai gaw nambat kru, nambat sanit bai yu ga. Nambat sanit gaw kadai ni ta nga yang e, ndai nambat sanit gaw, mainline churches Hkristan ni law malawng ndai hpe hkan nang ma ai. Ndai gaw anhte hkalup hpung ni mung ndai gaw lawm ma ai, ye. Ndai gaw gara hku ta nga yang e, hkalup hpung hte Hkristan ngu ai, ye, a makam hkridun ndai gaw, ndai hku re ai. Believe Jesus Christ, Yesu hpe kam ai, kam ngut ai hte, i, salvation du ai, hkye hkrang la hkrum ai, i, asak laika kaw jahpan shang ai, jahpan shang ngut ai hte, hkalup hkam ai, hkalup hkam na ye Karai Kasang a ga madat mara ai. Karai Kasang a ga madat mara ndai gaw, hpa baw ta nga yang, sumsing mungdan shang na matu n rai sai, sumsing mungdan kaw e kumhpa shagrau hkrum na matu, kam ai, dai hpe gaw hkalup hpung nga ma ai. Yu, shai i, langai hte langai anhte ni shai hkat ai. Yesu hpe kam ai law, ngu nna myit masin gaw kam ai hte nang gaw sumsing mungdan gaw nang e chye la sai, du sai. Nang sumsing mungdan shang sha na wa rai mat wa sai. Dai ngut ai hte nang gaw i hpa baw da nga yang, Hkristu a obedience ngu ai, Hkristu hta madat mara hku nna, masha man, Karai Kasang a man gaw sakse hku nna e, i hkalup hkam la nna, poi daw sha mat wa ai, alu jaw bang mat wa ai, htam shi bang mat wa ai, sasana galaw mat wa ai, karum kahtau lam hpe nang gaw galaw mat wa ai, amyu hpe tsawra ai, ndai gaw mahkra gaw lani mi anhte hpe kumhpa shagrau na, ndai hku nna hkap la kamsham ai ni gaw, hkalup hpung sha n ga ai, Anglican ni lawm na, i, Lutheran ni lawm na, Presbyterian ni lawm na, i, bai na Reformed theology ni lawm na, bai na Charismatic hte Pentecost nkau mi ndai hku lawm na re. Ndai hku kam ai makam gaw grau nna denomination hta law ai jai lang ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai gaw hkalup hpung ni kam ai makam, ndai hku moi kaw na, ndai hku kam ai lam hpe chye lu ai. Hpang jahtum gaw baw da nga yang e, nambat 8 gaw baw da, hkye hkrang la shawng lu ai, shanhte gaw hpa rai n galaw shi yang, yaw, ndai mung, ndai hpe election nga ma ai. Hkye hkrang la shawng lu ai, hkye hkrang la lu ngut nna ye, believe Jesus ngut jang he nang gaw Yesu hpe bai kam ai. Yesu hpe kam na she nang hkalup hkam nna madat mara ai. Ndai gaw kadai ta nga yang, Calvinist ngu ai, Reformed Calvinist ni ndai hku kam ai. Hpa majaw ta nga yang, Calvin ngu ai, tulip ngu rai nga i. Ndai tulip ya hpang de ndai sang lang na i, ndai grai ahkyak ai, ndai Hkristan ni n chye n mai re. Rai gaw, ndai gaw election ngu gaw, Myen hku nga yang gaw, ရှေးမစွ က ရွေးနုတ်ခံထားသူများ nga rai nga. Moi chyaloi nhtoi anhte pyi n shangai shi kaw na, kadai gaw ngarai hkrat na, kadai gaw ngarai n hkrat na ngu ai, Karai Kasang gaw chye chyalu re ta. Dai majaw nang gaw Yesu hpe hkap la wa na re ngu nna, nang pyi n shangai kaw na Karai Kasang a na n chye ai myit kaw chye chyalu ta. Dai majaw ya nang Hkristu hpe hkap la kamsham wa gaw, moi kaw na nang e Karai Kasang lata tawn ai re majaw, nang ya kamsham wa. Dai majaw nang gaw moi kaw na sumsing mungdan jahpan shang na, jahpan lawm chyalu ngu nna kam. Dai yu. Ndai hku re yang mung manghkang ni amyu myu naw nga i, ndai gaw ya hpang de bai, atsawm bai sang lang hkat na. Ya ndai hku kam ai hpe gaw, i Calvinist makam, nga nna tsun ai. Rai gaw yu, ya anhte ndai matsat re i, yan hte yan, yan hte yan kaw na, tinang gaw gara kaw re taw nga ai ngu hpe mai maram la lu ai, i. Tinang gaw gara makam kaw kam taw i ngu ai, i. Yu, chye na sai kun na, ya hpang na lang bai ndai mung naw sang lang na, i, yawng hte n hkum tsup shi ai, i, matut nna naw sang lang na, ya ndai sang lang wa gaw anhte, i, anhte hpunau Katolik ni nambat 3 gaw lawm ai, i, nambat 3 gaw lawm ai, shanhte gaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai, kamsham nna hkalup hkam ra ai, hkalup hkam nna sakramentu ngu ai, i, seven sacraments, ndai naw hkan nang hkan sa ra ai, dai hkan nang hkan sa nna ye Karai Kasang a shaga madat nna, madat mara nna, hkan nang hkan sa jang she, nang gaw htani htana asak de shang sha lu na. Ndai hku rai nga i, rai gaw anhte, ndai hpunau Katolik ni a lam shawng anhte rau sha jawm hkaja yu ga i, ndai gaw anhte, ndai chye da marang e anhte shada da grau nna chye na hkat na re ngu, hkam la ai, kam ai. Hpa majaw nga yang, anhte num la num ya mung galaw hkat nga ai i, rai gaw, num wa a makam, la wa a makam, tinang n chye tawn na she lapran gaw nga yak ai lam ni mung n byin u. Ahkyak dik ai na anhte a na garan ginhka ai lam, ndai madin bunghku kaba ndai gaw hpa baw ta nga yang, hkye hkrang la ai gaw n bung mat ai, dai hta le, dai rai nga. Rai gaw, anhte ndai hpe tsun na nga jang, anhte labau loi mi hkai ra. Ye, ndai labau gaw gara hku hkai ra ta nga yang ai. Church history, ye, ndai labau loi hkai ra. Rai gaw, anhte Catholic origin and date ngu ga le, kadai hpang ai. I, nang gaw e, AD 30, Madu Yesu si ai hte hkrung rawt ai kaw na, i, apostolic succession ngu ai. Yesu a gawng malai, i, anhte Petru wa hku nna, i, ahkang aya galai la nna ye, dai ni du hkra, ndai magam bungli hpe gun hpai mat wa ai ngu ai hpe, i, ndai hku na kamsham ai, kam, i. Anhte Chyum laika gaw Holy Bible, Canonical Bible lawm ai, Chyum laika lawm ai, bai na she, Deuterocanonical ngu ai, Apocrypha, i, Chanpe ngu nna, law malawng Protestant ni masat tawn da hpe mung, i, Catholic ni gaw jai lang ai. Yu, nang hkan e anhte ni n bung wa mat ai lam gaw, nang hkan kaw na rai sai, i. Rai gaw, hkye hkrang la ai lam gaw, gara hku rang lu na ta nga mi e tsun sai hte maren, Yesu hpe hkap la kamsham ai, nambat lahkawng gaw, seven sacraments and rites ngu ai, i, ndai Yesu htet kau da ai magam bungli ni hpe anhte ni galaw gun hpai ra ai. Bai na nambat masum gaw, obedience of God's commandment ngu ai, Karai Kasang a, i, shi jahkrat da ai tara ni hpe hkan nang hkan sa ai shaloi gaw, masha langai a wenyin gaw kaja ai de du na, ngu nna kam. Ndai gaw, kadun daw hku na, i, Catholic hpung masha ni gara hku kam ai ngu hpe tsun dan ai lam rai nga ai. Rai gaw, anhte matut na yu ai shaloi e, ndai nawku hpung labau hpe yu ai shaloi e, nambat langai, Madu Yesu si ai kaw na htaw lamu ntsa de hkrung rawt mat wa ai shani, i, ndai 50 ya nga jang e, Pentekukte ngu i, mi i pru pyu pen nga i, ndai ga i, ndai, anhte chemistry hkan e lang ai ga i, pen ngu manga, ndai 50 ya shaloi e, Chyoi pra ai Wenyi i, mungkan ga kaw du yu wa ai kaw nna, Karai Kasang a nawku hpung ngu ai gaw, dai shani kaw na byin wa sai ngu ai lam hpe, anhte Hkristan law malawng ni hkap la ma ai, kamsham ma ai, i, dai hku rai sai. Rai she, a baw da nga, nambat langai Hkristan shang ai ni kadai ta nga yang, anhte Gentiles ngu ai ni n re i, anhte taba amyu ta ngu ai, anhte kaga amyu, maigan amyu ni n re, kadai ni ta, Yuda ni re, Jews ni re i, ndai Jews ni mahtang i, nambat langai Hkristan tai ai, nawku hpung gaw gara kaw, Jerusalem kaw re i. Rai gaw, Jerusalem kaw re ai, dai hpang e she i, Gentiles ngu ai kaga amyu ni kaw i, ndai Yesu a tara gaw du wa. Dai shaloi gaw, Catholic ma n nga ai, Hkalup hpung ma n nga, kadai hpa ma n nga shi ai, shawng nnan na kamsham ai kashu kasha ni. Shanhte kum shanhte Catholic ngu na pyi n tsun shi ai. Ye, ndai gaw dai hpe mu mada lu ai. Rai gaw, ahkyak pau si wa baw ta nga, kasa Pawlu re. Kasa Pawlu ga shaka ningnan hpe e, shi gaw, laika buk 27 kaw na shi gaw, 13 laika buk shi ka tawn ai. Dai majaw, labau ninghring ni tsun ai gaw, kasa Pawlu lama na n paw pru ai rai yang, Hkristan gaw ndai ram mying kaba nna ya chyam bra wa na lam n nga ai, nga nna tsun ai. Dai majaw, kasa Pawlu a galai shai ai gaw, mungkan ting hpe, Yurup mungkan ting mahkra hpe i, kup kahpri mat wa, mungkan gaw chyam bra mat wa, Hkristan ngu ai. Ndai lam re lam hpe chye lu ai, ndai gaw, i, labau rai nga ai. AD 37 kaw na hpang ga, i, ndai gaw first century ngu ai AD, Madu Yesu lamu ganghkau de wa mat wa ai, ndai na lapran, ndai AD 1 ngu ga le, ndai 100 ndai ram gaw e. AD 37 kaw gaw kadai ta nga yang myit tsun ai, kasa Pawlu galai shai sai. AD 41 kaw gaw kadai bai galai shai ta nga yang, centurion ngu ai, Roma hpyen jau bu ma galai shai mat wa. Ndai gaw, kasa laika daw kaba 10. Dai kaw nna she, anhte gaw Gentiles ngu de du wa. Ndai Roma wa gaw, shi gaw Yuda n re i, kaga amyu. Dai wa galai shai a marang e dai ni anhte kaga amyu ni mung ndai hpan wa Karai Kasang hpe chye na hkap la mat wa gaw, de a chyeju re i. AD 44 hta gaw kadai da nga yang e, ndai Hkristan ni hpe e, Herod Agrippa ngu ai wa kaw nna i, zingri zingrat hpang mat wa lam hpe chye lu ai. Hpa majaw Hkristan ni law htam wa, mungkan kaw e myi ju shara tai wa, i, dai majaw Herod Agrippa kaw na zingri zingrat hpang mat wa, i, anhte Katolik ma n nga, kadai ma n nga shi, i, anhte a ji woi ji wa majing, dai ni hanu re, i. AD 46 ning hta e, i, anhte ni yawng hpe Hkristan ni ngu nna ye, i, mying shawng shamying mat wa, Hkristan ngu na mying lu wa gaw dai ten gaw, ndai gaw, Kasa laika daw kaba 11 kaji 26 gaw re i. Hkristan ni, Christian ni, Christian hpa majaw, Jesus Christ i, ndai Christ ngu ai Yesu a hpang hkan ai ni hpe Christian, Christian nga, kaja ngang jahpyek ai ga rai nga i. Dai timung, ndai hpe la nna me Hkristan nga na dai ni i, ndai du hkra Hkristan tai taw nga ni rai nga ga ai, ngu ai lam hpe labau hta mu lu ai i. Rang gaw AD 49 gaw e, Yerusalem kawng se, Yerusalem kawng tsi gaw e, shanhte zuphpawng hpawng ai, zuphpawng hpawng ai ndai gaw, Hkristan tai wa gaw, Yuda htung hte, Yuda hte ndai kaga amyu ni lahkawng Hkristan tai wa jang e, htunghking ni n bung hkat ai, i, shaman shakyang ai ni, galaw madu gadoi ai ni n bung ai, yang e, ndai gaw shanhte tsun hkat dan ai gaw, Hkristan ni Yesu hpe kamsham wa ai shaloi, Yuda ni a htung tara hpe n galaw ra ai, nga nna, i, ndai zuphpawng kaw e dawdan nna e sa mat wa masai. Ndai gaw AD 49 kaw re ai. Bai nna, AD 64 hte 68 lapran gaw, Hkristan ni hpe laja lana grai sawng ai hku nna, gyit adup zingri mat wa lam hpe chye lu ai. Ndai kaw gaw kadai ni na prat da nga yang, Niru ngu ai emperor i, Roma hkawhkam wa, mana maka gumshem ai, n hkru ai, n shawp ai, ndai wa e Hkristan ni e zingri ai hta e, anhte kasa Pawlu hte i, anhte sape rai nga ai Petru mung, shan lahkawng mung ndai wa lata kaw e si hkrum, sat hkrum mat wa lam hpe chye lu ai hku re. Rang gaw hpa majaw Hkristan ni a zingri wa da nga yang, nang nawn nawn wa jang mung Hkristan ni a majaw, lama ma i natural calamities ngu ai, natural disaster byin wa jang, shingra tara tsinyam tai wa jang, ndai ni Hkristan ni a majaw ngu nna chye hpye tam ai. Dai shaloi e AD 64 kaw e, Roma mungdan ting gaw wan hkru ai, mare ting wan hkru mat wa, myu kaba ting wan hkru mat wa manghkang byin ai. Ndai hpe e Niru hkawhkam wa gaw Hkristan ni a majaw re nga nna, e, shadu la nna me Hkristan ni hpe sat zingri mat wa lam rai mat wa ai. Anhte Hkristan ni matsan mayan re i. Ndai zawn rai nna, Hkristan ni hpe zingri zingrat rai nna, grai laja lana byin taw nga ai ten hta, AD 272 hte AD 337 ni lapran gaw e, Constantine ngu ai, i, Roma hkawhkam jau bu wa paw pru wa sai. Ndai Roma hkawhkam jau bu wa Constantine gaw, shi gaw Roma hpyen bu kaba, i, hkawhkam kaba rai nga ai. Rai timung, shi majan gasat sa shaloi e, lani mi na ten hta shi Madu Yesu kaw na shingran lu la ai, ngu hpe chye lu ai. Shi i wudang kap ai, i ndai yupmang shingran ndai gaw, kaja nan shi majan sa shaloi e shi majan dang mat wa, majan dang mat wa jang e, ndai Karai Kasang gaw kaja nga sam ai, nga nna shi myit kaw kachyi mi hkap la kamsham ai, i, hkap la kamsham nna, shi a npawt nhpang kaw nna gaw, shi hku nna e, hpa baw woi galaw a ta nga yang e, ndai hkawhkam wa gaw, i, mana maka grai byin ai, shi a sut masa lam ni, mung masa lam ni hte ndai hpyen masa lam hta e grai kung hpan ai rai nna me e, ndai, i, Hkristan ni hta mung n chye n mai, i, ndai AD 300 ram hta e mana maka Hkristan hpe galai shai kau ya ai wa re langai re lam hpe mung anhte ni chye lu ai. Ndai gaw, shi gaw Edict of Milan ngu ai, i, ndai Hkristan ni hpe e n zingri saga nga nna, zuphpawng hpawng la ai, zuphpawng hpawng la nna e, ndai Hkristan ni mahtang e, shi a hpang kaw na gaw, Hkristan ni mahtang gaw, Roma mungkan ting a i, bada tara, i, national religion hku nna, state religion hku nna, i, ndau dat ai kaw nna, Hkristan ni gaw grau nna, i, tara shang hku nna tai mat wa ai lam hpe chye lu ai. Nang gaw rai sa, i, anhte Katolik ngu nna mying hte hkrak rai nna byin pru wa gaw, nang gaw rai sai. I, anhte ndai gaw hpung labau rai nga, i. AD 380 ram gaw e, Emperor Theodosius ngu ai wa gaw, i, Catholicism ngu ai, i, Katolik hku nna me e, Roma mungkan ting hpe e, ndau shana dat sai re, i. Ndai hta e, AD 476 hta gaw Roma Empire hkrat sum mat wa sai, i. Barbarian ni a npu kaw e Roma Empire hkrat sum mat wa ai shaloi gaw, hpa majaw ta nga yang, hkawhkam wa nan, ndai bada tara, ndai Hkristan makam hpe woi kamsham taw sai re ai majaw, shi a salung sala ni, hpang hkan ai ni yawng hte gaw ndai Hkristan makam de, nang Yesu hpe chye chye n chye chye yawng hte Hkristan hku nna me, hkap la kamsham wa sai hte maren, ye, hpyen hpung hku nna, asuya hku nna gaw hkrat mat ai rai timung, ndai makam hku nna, i, grai rai nna madang tsaw ai hte, hpaji hparat, i, laika buk, commentary, labau amyu myu rai nna me, Hkristan gaw grai galu kaba mat wa lam hpe mu mada lu ai. Mi na hpyen, Roma hpyen hpung raw, i, hpa majaw mi hte chyaw chyaw mu da sai. Mi gaw Hkristan ngu ni a zingri ai, i, aw, wan shadaw, sa shadaw kaw gyit nna ye, wan nat nna she, i, shana na wan shadaw galaw na she, shanhte ni dai gaw tsa chyaru ni hte pyaw boi galaw ma ai, i. Hkristan ni dai zawn re, grai nyem ai hku nna me e, hkap la kamsham wa ma, hpa marai, n daram ram, i, arawng aya kaba ai, bada tara tai wa ta nga yang gaw, Konstantin a majaw re ngu hpe anhte ta lahtum n shut i anhte chye lu ai. Dai kaw nna me e, i, anhte mi na Roma arawng aya nga ai hte maren, ndai makam hpe mahtang, hpyen dap hpe n lu shagreng ai majaw, ndai makam hpe mahtang, anhte gaw shagreng mat wa nna, mana maka madang tsaw hku nna e, woi hkawm woi sa wa ai lam hpe e, labau hta e mu lu ai hku re. Rai sa, i, matut nna bai hkaja yu ga nga yang e, yawng gaw anhte gaw moi de Katolik ngu i dai hku rai sai. Anhte hpujawng hpuba ni i anhte a ji woi ji wa ni gaw Katolik ngu nna ye woi gaw de da sai. Dai hta e, i, 1054 kaw nna gaw, i, ndai Katolik hpung kaw nna, Roma Katolik hpung kaw nna ye garan ginhka wa ai lam kaba anhte byin tai wa sai, dai hpe Great Schism nga ma ai hku re, i. Ndai gaw hpa majaw dai hku rai nna byin wa ta nga yang e, ndai gaw Katolik ngu ai na lachyum gaw universal ngu re ai, i. Yawng hte seng ai universal ngu re ai. Bai na langai mi gaw hpa majaw Orthodox ngu na byin wa ai. Constantine gaw shanhte Roma ni maga tawn da ai lamu ga gaw grai pa ai, sinpraw sinna i dai hku pa ai. Dai majaw Constantine gaw shi a rung hpe e nang Constantinople nga nna ya gaw tsun mat wa i. Ndai hku rai nna ye, shara lahkawng byin taw ai a majaw e, ndai garan ginhka a lam mung grai loi nna, i, shada da n mu hkat n chye hkat rai gaw, langai hte langai i, shadu hkat re hku byin ai masa rai nga, dai re majaw, ndai lahkawng gaw garan ginhka mat ai lam hpe anhte labau hta mu lu ai. Garan ginhka shaloi gaw, Pope Leo 9 i, Pope Leo 9 hte e, ndai Michael Cerularius ngu ai shan lahkawng hku nna e, garan ginhka mat wa ai re. Nang gaw e, hpa majaw, ndai hku rai nna hka mat wa ra lam a labau npawt gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai gara hten gaw anhte myit n hkrum hkat mat wa ta nga yang e, poi daw sha gaw, ndai poi daw sha ai gaw e, poi daw ndai muk ndai gaw, matsi ndai, matsi bang na i, n bang na i, ngu ai gaw myit n hkrum hkat ai.